Ah, sabes perfectamente que a forza da miña onda vital pode destruír o mundo enteiro. Poderala parar. Non, non o fagas, estás tolo! Xa! Onda Non, non te atrevas. Que che parece isto? A miña onda vital total. Se a esquivas, a terra reventará. Non che queda outra que parala. Isto está de chanza, non lle fagas caso. Xa! Isto é a fin. Onda vital xa! Esta é a fin! Oh. Onda vital. Estame empurrando! Ah! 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 Está botando atrás! Xa!